Salam. Horas mari kita sudi. Hurian itu hatta. Tapuk kama parsaurata tutu hatta. Di minggu ta sadarion. Ima minggu apen napatuluhon. Marede mahita sia buku ede nomor 40 sada ayat sada dohot tolu. Mar hite-hite gowarni de bata ama, dohok gowarni anak na Tuhan Yesus Kristus, dohok gowarni todi parbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Amen. Edehon hamuma de bata, puji hamuma gowarna, paledes hamuma dala di ibana, namar hureta di halongonan, Jahoba do goarna, jala marulupulu mahamu di jolona, haleluya. Martangiang mahita, ale Tuhan debata, ajar homma tuhami aturammu, unak tadikon hami, patonggor mamatanami, asa hutadahami hatuaon nasian hoi, pargugui hami marhite-hite hatam, padau masian hami nasapuda nalipe, saitogihon hami sian akadalanmu, asa hutadahami hanguluan nami, manang mangulu manang mate pehami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus anakmi. Amen.
Kak Nipatik dihita di minggutta sadarion imana tersurat di sada Tesalonika 5 ayat 8. Alai yang gohita nasian arian maroha natorang mahita tasolukom maha porsiaon dohot haholongon songo baju pertahanan jala tajungjung ma pakrimon niroha di haluaon atong rak mangidogogo mahita siat tuhata ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nahobartu patikmi amen. Pauduk marohatta tujolo ni tuhatta lau manopoti dosatta nagodangi martangiang mahita ale Tuhan debata pargugo na suhatudusan para siroha na sumurung ama ni Tuhan Yesus Kristus si Pangulo hami halak pardusa na dangolon ro tujolo ni habangsa habadia ummi manopoti jala mengangguk dosa nami masai jujut warsahi hami homar hite pikiran dohot hata dohop pabahenan nami narowai daku haholongi hami ho sian nasa rohanami dohot sian nasa ate-ate nami dohot sian nasa tordinami dohot nasa gugu nami nang dongan nami dang doso diri nami hubahen hami dibaheni tamado rimasanmu hami uhumammu hami tuhamatian saliling nililingna alai nama porus mahami nuaik tuasi ni roham nagodangi mangido sian nasa rohanami ala ni Tuhan Yesus Kristus anak haholongan ni roham si Pangulo hami dohot ala ni goarmu nabadiai ali Tuhan saya si maroham di hami hala nadangolon amin.
baga-baga ni debata taringot tu hasesani dosata. Songonodo hatani Tuhan Yesus, Roma hamu tuau, hamu akan aluja jalan asorat, hupasonak pe hamu, buat hamu ma augaku tu hamu, guruhon hamu ma sian au, aina labok doau jalan aserek marroha, asa dapotan hasangapon todimuna, ai labok doau gaku, jalan yang do nahu papor saton, hasangapom mari debatana di gijang. Amin.
hatani debata epistel patujolo ni jamita di mingguon imanani enet sian pesalmen 126 mamukka mai sian ayat sada sahatu ayat onom tajahama marsikat sorin tangiang mangido haluaon sian habuangan edde hananakkok dinamulak tinogihon ni Jehovah akan atarbuang sian Sion tudoson halak namar nipido hita godang matongon nabinahen ni Jehovah tuhita jadi marhilas ni roha mahita akan amarilu-ilu laho manabur marulupuluk dusugut laho manggotil ima sahakna martua doakan atu mangihon hatani debata jala nau peopsa amen. Tidakkom mahapor siautai songon na hinatidakon ni dongata sa hapor siaon di sadok portibion ra mahita madok au porsea di debat Jehovah ido ama pargugu na suhatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak ni debat Jehovah na sasadai iman atubuhon ni si Maria nagabe-gabe si aton di parbadia andorak so habubuhan ido tuhata natumaon na bernit di panguhuman ni silatus namate tarpajal do ibana
na tuat tu banua toru tano na mula mangulu di hari patuluhon na manaik tu surgo la hundul tu siamun debata Jahoba amanai pargogo na suhatu dosa ni di sima mana pangmamulak sugot tu tanon mahu mihalak na mangulu dohok na mate au porsea di ton perbadia jaradok sada huria na badia huria hat manala Kristen akka na badia dohok dihasesani dosa dohok dihatai na madok mulak mangulu sogot daging ni halak daung mate dohok dihanguluan na sora suda amen. Tikting na masa di HKBP Kebayoran Lama Minggu Apen na patuluhon tanggal 10 Desember 2020. Topik ni jamita di Mingguta sadarion mangulu sohasurahan di haroro ni Tuhani. Tikting na parjolo dana Natal 2020 sadarion Minggu tanggal 10 Desember 2020 peliatta duksidung jamita taruhonot taro tujolo nilanggatan di bagasan amplop naung di parade bahet tu fakta tu kegiatan Natal 2020 HKBP Kebayoran Lama. 2. Pelea bulanan dohot diakoni sosial Banjar. Pinabotohon turuas ni huriatta naso pasahatto pelean bulanan tiap-tiap keluarga dohok diakoni sosial Banjar asa masing-masing Banjar pasahaton melalui situa Banjar Nabi manang langsung tu bedahara huria. Tolu kegiatan di gereja di masa transisi saliling masa pembatasan sosial berskala besar manang PSBB masa transisi sudah sermon-sermon parsi ajar sidi padidion nabadia partangyangan Banjar dohok latihan kor dang boi dope di patupa di garejata kecuali sermon parhalado alai tu pelaksanaan ibadah partupolon dohot pamasu-masuon dalam masa transisi boido di patupa di garejata jala tetap mematuhi prosedur ibadah partupolon dohot pamasu-masuon di masa pandemi COVID-19 ni huriata. Paupaton ibadah Natal Gabungan Remaja NHKBP dohot kebaktian sore di hari Minggu tanggal 27 Desember 2020 patu paon ni huriatta do ibadah Natal Gabungan Remaja NHKBP dohot kebaktian sore masuk pukul 10 WIB dohot tema sesungguhnya anak darah itu akan mengandung dan melahirkan seorang anak laki-laki dan mereka akan menamakan dia Immanuel yang berarti
Allah menyertai kita. Tertulis di Matius 1 ayat 23. Dan subtema Let Hope Rise ditayangkan juga secara live streaming. Parmingguan botari di Bagasan sadari dang di Patupa manang ditiadakan. Tambahan tikting ibadah Natal anak sekolah minggu. Di hari Sabtu tanggal 10 Desember 2020 mulai pukul 10 WIB. Natal ni anak kota sekolah minggu tu kelas kecil ima playgroup sahat tu kelas 4 SD. 2. Di hari Minggu tanggal 10 Desember 2020 mulai pukul 10 WIB. Natal ni anak kota sekolah minggu tu kelas besar ima kelas 4 SD sahat tu prasidi. Natalon ditayakon secara live streaming di YouTube HKBP Kebayoran Lama Natal sekolah minggu. Pinangido ma tunatoras dohot tu anakko sekolah minggu asa madohoti ibadah Natali jala adongdo diacarai interaktif mau liate songonima kujahahon hami tiktingon tuhat tama nama ngaromoti hita saluhutna. Dameni debata na sumurung sian saluhut naroha ima mangaramuti yate-yate dohot pikiran muna di bagasan Kristus Yesus Tuhatai. Amin. Huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion dohot sude ruas ni huria nama dohoti parmingguon ditongani bagas tabe melalui live streaming barita nauli nasahat tuhita di minggu Advent patuluhon di bagasan tikion ima nanyenet sian buku sada Tesalonika 5 mamuka sian ayat saplonom sahat rodi ayat 24 songonomma didok disi takasma tapaihut-ihut totongma hamu marlas niroha unang masadi hamu martangiang
Madok muliate mahamu siala saluhutna aido dipangido de bata sian hamu marhite-hite Kristus Yesus unang itopi hamu todii unang lea rohamuna di panurirangon takasihamu ma saluhutna nadengganima tiop hamu pasidik kamu ma nasa rumang ninaroa diparbadiai debata pardamei mahamu gabe sundenggan jala diramoti ma todimuna nang roha nang daging asayaso hasurahan diharoro ni Tuhata Yesus Kristus haposan do ibana nama jauh hamu sai pasauton na doi ido sahat ni turpukta huriani Tuhata namarpungu di bagasan tikion acugari disukun tuhita amang dohot inang adong do na diparukil hoko di bagasan tikion adong do sitaonon na diadopanmu di bagasan ngolum adong do hamaolon na jupakko di pardalanan ni ngolum sepakat dorahita amanginang mangalusi semua kita punya pergumulan sudedo hita adong akka pergumulata adong akka sitaonota adong akka hamaolon naragam ta adopi di tonga-tonga ni ngolutta alanido amang dohot inang idoban nadidok di bukit detai partangisan dohape anggo hasianganon arsak holso sahit pe say manosak do totong bo molo menang mangulu do pehita di Portibion pikir dari do hita di partangisane ikon radido hita manaon na porsuki ikon radido hita manahan di bagasan parsahitoni alai mulu dangulu bihita disi amang do inang ahamanidok sonang ma modom ido kan sonang mamudum maradian do dison edang adong behilalaon ni dang adong beparukilon ni dang adong besitaonon ni dang adong besahit naniae ni ibana alanido amang dohot inang di bagasan ragam niaka pergumulan na taadopi di bagasan ngelutta buhado hita mangadopi ido nanaeng di pasahat tuhita marhite jamita di bagasan tikion
Puhado hita mangadopi saluhut nai di tonga-tonga ni ngoluta alay boy pardalanan ni ngolutaon. Asa odo amang dohot inang di pasahat Apostel Paulus tuhuria Tesalonik di hati hai natong di bagasan si taunon nasida alani tekahanan naro sian bangso nasida sadiri halak Yahudi. Coba kita bayangkan amang do inang halak Kristen naro sian halak Yahudi alai ditekan dang dihalomohon dongan sabangsona halak Yahudi nasida. Alanya alasai dipengaruhi do nasida asamulak muse tuha porsyaon nasida di hajahudioni. Dilele buhama tabayaku maju amang do inang molodang di halomo kala kibate. Saya dong maun luluan na akahagaleon akahasalan dohlan akana asing dope. Asa di bagasan i mendapat tekanan, di bagasan haporsyaon songon si ihuton Kristus nasida. Alanido dipaingot, dipodai Apostel Paulus manasida, di bagasan pergumulan, di bagasan tekanan, di bagasan sitaonon, dohot hamaolon na niadopan nasidai. Ido ban na dibayan judul ni turputai imanakanin. Ya poda si paingot dibayan disi. Aka si paingot. Lahu manogu-nogu huriai. Huhut makirpasi huriai. Mangalehon semangat. Asa margugo nasida, asa totong tekun nasida, bengit nasida. Di bagasan si taononi, jalanang pe di bagasan si taonon, totong nasida. Di bagasan na marsiurupan. Di tonga-tonga ningulu sigano pari. Asalos ido di pasahat tuhita amang dohot inang. Tarlumubi dinamasa nataida di bagasan partikianon. Torop nai na sumakalomohon hajong-jong atta songon si huton Kristusi. Dileay dang dilehon ya izin pajong jokon bagas joro songon di akka inganan na asing. Dibakar, dibunuh, dohotlan akka na asing. Songoni muse nataadopi di bagasan partikianon imamarhite-hite wabah pandemi COVID-10 sia. Dangol na ini nahamuate. Epelegi akalan siya te amang do inang. Naditongan ni bagas dang buiro tu tongan ni bagas joroon. Dangol na si taunon nami akalan siyon ni nahamu. Dang ido pe dumangol. Jojo do tado songoni ka namang do inang. Au mara na dumangol siyan sa luhut ninda. O daong, adong do pe na dumangol siya ko. Dangungok-ngot si taonon mi, dangudok si taonon mi, siyan si taonon ni halak dope. Ido ban nadidok, aro tehe upama di halabataki, hotang bine bebebe, hotang pinulos-pulos, unak komadele, gudeng tudos-tudos. Si patah bereng tu gijang, si patah bereng tu toru.
Gudang akka parsiajaran, gudang dope nalubi siyan si taonon mi. So tung tado amang dohot inang, dangol nai sa taonod dang buhita merayakan perayaan Natal di tongan ni Bagas Joro ni Debata. Alay buhado hita di bagasan keterbatasan marhite-hite pandemi na taadopi di bagasan tikyon mamakke keadani di bagasan habisuhon. Dakola lalak madeli ate. Dakola lalak marunguungut. Alay buhado marhabisuho kita. Jala unang holam mernida ima segi negatif na, tapi lihatlah banyak hal yang menjadi positif. Udang akan na positif na arga, na taida, na tajalo, marhite-hite situasi na taadopi di bagasan partikianon. Asah ido na taida di bagasan turupukon amang do dina adong piga-piga na naeng di pasahat tuhita marhite ragam ni situasi na taadopi di bagasan nguluta na parjolo di dok marlas ni roha jala totong madok mauliate nunga jut tabegio nate amang do inang marlas ni roha jala madok mauliate. Do tayo nanaking di saplonom dohot ayat saplalui. Alay do nanaing dohonon na marhite hata ni debata turpukon ima asa marojahan akan naporsiai madok marlas ni roha dohot madok mauliate manangahape na masa di bagasan nguluta. Wado ba ino ng padita marlas ni roha ay marsahit tiba nga liling sahit ni bahon. Buhado ba ino marlas ni roha ng padita? Yan akon niba pe mabayan jut roha niba. Nipuda nalay tong takang rohana. Buhado iba mabayan marlas ni roha inang padita. Ay sulit ni ekonomi di bagasan tikyon. Alay di suarahon hata ni debata dohita amang dohot inang marhite jamita sadarion marlas ni roha jala madok mauliate. Dang namadok molo marsay tita gabi mekkelekkelate. Molo marsitaonon dong atta gabi mekkel hita daw. Alay buhado hita di bagasan sudina ta adopi inaking taida adong do debata mangula di bagasan na dang sahalak mo inang dang sahalak tadi si dakita sa diri manahon na porsuk na ta adopi adong do debata mangurupi hita di bagasan ni jala ido ba na dipaingot marlas ni roha ala roha na marlas ni roha ido unok ni ha porsiaon dang pola jolo ikon pejabat hita asal marlas ni roha hita ti amang do inang dang ikon jolo marpangkat hita sa marlas ni roha hita dang ikon jolo gudang sinamok ta hepeng ta mamora hita asa marlas ni roha karena uang tidak menjadi jaminan. Bahkan uang juga tidak bisa membeli sukacita, kebahagiaan. Oh tidak. Jalata boto doi amang dohot inang. Alay buhado imanakanin di bagasan sude paru kilotai di bagasan sude akasi taonotai nakanin. Di bagasan patuduhon sikap do dipangido. Buhado sikap ta.
asa unang madabu hita tu bagasan dosa. Asa unang madili hita hira naso marhapor siyaon. Bahkan di bagasan si taunotay marlas ni roha hita nakanin gabebuy mabuan akadongatta manada debata. Itu na luar biasa Mang Do Inang. Kesaksian hidup kita. Hidup kita menjadi kesaksian bagi orang lain. Luar biasa Do. Inang siahaiba. Opuni sianui. Pergumulan demi pergumulan. Persoalan demi persoalan. Dia dupi ibana. Tapi luar biasa dia bertahan. Saya dinunuti do namartangyangi. Saya dinunuti do naromar parsaurani. Saya dinunuti do mangulahon akka nadenggan. Asa disido nakanin mangarahok kita. Bahkan mungkin juga anak-anak kita pahoputta dohonon nama. Luar biasa opungku dahulu. Ainang pemarsai opungku dawa naringgasan nomor tangyang inon nama kan. Duke-duketon nyodoro lau merminggu nang pemarsahit ikon berkursi roda contoh ya manginangnya ya. Alai dang boy lewat sadari pe molo dang martangyang molo dang mengajahata ni debata molo dang marlas ni roha. Disido naking amang dohot inang idoban na didok rupani marlas ni roha songon na didok na di poda 10 ya 22 ahadi do disi roha nahilas manupak hahisaron alai yang gotodi nagodok pamalas holi hati yang gembira adalah obat tapi semangat yang patah mengeringkan tulang. Lah suku kamu ilmu kedokteran medis Amang Do Inang dang maralo itu kesehatan. Ternyata ketika kita bersuka cita itu akan menghasilkan hormon endorfin. Jadi hormon endorfin itulah suatu hormon yang menangkal rasa sakit ketika kita sakit dan yang menangkal stres ketika kita stres. Jadi luar biasa. Dihasilkan hormon endorfin molo mekel hita molo bersuka cita hita molo las rohata. Itu benar dok. Hati yang gembira adalah obat. Jadi mololas doroham Amang Do Inang akan menghasilkan imanaking hormon endorfin jala mergugu maho dang marsahit alai molo dang adong belas ni roha paidot tong madili mate dang mergugu be roma sahit kan badang boy wiro tu gereja contoh nang Amang Inangnya asah di bagasan di inak kanin di lehon do tuhita Amang dohot Inang na parjolo sahali marlas ni roha jala madok mauliate ido karakter ta songon anak-anak ni debata jala tado mauliate Tuhan di lehoko pandemi covidon gabi buya urap do yanak koku nasoy ha hiya naubui pajupang ay molo pajupang ado yanak koku terus do se holanda pipit au pajupang wasa dang pipit lau tu kantor inongna orang tua na naturasna modum do pe yanak kon na kan enge kobor haja mo pak pagi mula ibana saat di jawa nga jam sia nga modum tong holanda pipit pajupang tapi mau lihat mah Boy pajupang marhiti na karejo hita siyan bagas tabi. Boy hita rap hudul martangiyang yang mungkin selama ini tidak ada waktu lagi bersama dengan anak-anak kita berdoa bersama. Alai boy hita martangiyang Amang Do Inang rap dohot yanak kotai di tongani bagasta. Boy hita nikmati matahari nasalilingon ate marasido sudi ate. Mang Do Inang di bagasta makasih lau hita tu kantor asik lau hita merdela di mobil asik kita tidak nikmati lagi ciptaan Tuhan Roma pandemion iko marjomur hamonina kan
Kembali ke alam. Kita nikmati ciptaan Tuhan yang selama ini tidak kita nikmati. Dohot akalan na asing dope, amang dohot inang, buy tapuda-pudai, yanak kotai, yang selama ini tidak ada waktu, lahu mamudai nasida. Alani ko dohonot tado, mau liate Tuhan. Asa disido hita nakanin di pangido, buhado hita merlas ni ruha, dohot madok mau liate di segala keadaan, menunjukkan sikap hidup dan menjadi karakter sebagai anak-anak Tuhan. Napaduahon ahado na yung dohonon na marhide turpuki amang do inang totong martangiyang. Ngulu partangiyang dang boy lokkang. Siyan ngulu niyak ka na porseya. Ala niyaha. Ala di do tangyangi ima hosa hanguluan di bagasan partod diota. Ala tangyangi tado rupani komunikasi ta dohot debata. Martangiyang hita. Pasahaton ima aha pergumulatta, aha nanay si pangidota, aha nanay si pasahatota. Komunikasi makatahatay. Jadi curhat ninate tangiyang curhat datu debata. Ini banadong ede tangiyang do ojaki laman dapoton tuhaki. Tangiyang do ojaki laman dapoton tuhaki. Tangiyang dangadong gugut tamanangaha amang do inang daholat tangiyang. Ketika kita berdoa kita merasa kuat. Ketika kita berdoa kita merasa lega di dalam pergumulan kita. Hape dang dia lusi dope ate. Dang dia lusi Tuhani dope alai holan sahi tamar tangiyang. Ya seolah-olah setengah beban kita terlepas. Gogoni tangiyang dang tabo to sungod dia pangulaon na. Alai gogoni tangiyang. Dangadong gugut ta mga ramoti akayan kotai amang do inang naholang siya kita nadau siya kita daholat tangiyang. Satabi amanami na nami ide ban nadidok halak batak satabi sada horbo doboy parmahanon alay sa 100 horbo doboy parmahanon alay sada jolma ya alay marhitiah tangiyang tanya ko makayan kome. Dangadong gugum, ya, alai merhiti tangiyang doa kita itulah yang menjadi kekuatan kita. Apalagi di doa teh amang do inang di doa ibuku dengar ada namaku disebut. Soto ngacik rohamuna kamate molo di 2000 pe di dok manangadok tangiyang ni dainang ninna. Ate, amang dang namadok dakya ditanya ko kamu yanak komuna. Alay nang dohonon na disi kedekatan seorang ibu kepada anaknya. Coba tabaya ko sia bulan. Ya, dia bersama dengan ibunya, hidup bersama dengan ibunya di dalam rahimnya. Las rohani ima inung nai, manang namarsak pe, manang namale, manang nasomangan, manang nabutong rap nasida manahon. Ido ban nadidok rahim ninna halak nasingan rahim Allah sebenarnya yang tidak bisa lepas melekat. Ido artina rahim Tuhan itu tidak bisa lepas dari kita. Asini roha ima asini roha ido rahim asini roha ni debata tidak bisa terlepas dari hidup manusia. Rahim pasti doa te emang do inang tangnya ko kamudo kenak komunai di guari hamudo guarnya nak komunai sada manang songod dia pe parngulon nate ya unang songon ilustrasi ate dilakai guarnya nak nai aladang songon dani hirim nai parngulon na tangnya koma tidak ada kekuatan kita asa di bagasan di idunakanin asa margugo hita
Di bagasan ngulu partang yang ngoni mangingot akka panuri rangoni. Unang mabiar alanya hadidok di bagasan panuri rangon. Hadidok di bagasan hata ni bata ikon manana porsuk kamu. Utongos dohamu, husuru dohamu ni na Jesus. Ya, songon biru-biru tutonga-tonga ni babian. Husuru dohamu songon biru-biru tutonga-tonga ni babian. Artinya gambaran parukilon de, sitaonon de, alay unang babiar hita. Doa menjadi kekuatan kita untuk menghadapi semuanya itu. Alay koningot kita amang do inang songon tangi yang nanyajaron ni Jesusi, naikon lomo ni rohani de batado na saud sakap ni de batado dang sakap ta. Ya, kita hanya memohon, kita hanya meminta. Alay keputusannya kepada Tuhan. Jadi lapatan na amang do inang boydo pangido mo manangaha pangido ma. Boydo gudang inang padita pangido sude gudang pe boy. Ate guarna pe mangido ate. Babe boydo pangido tate. Ya mudah-mudahan dipertimbangkan Tuhan ya, dan bahkan dilehon songon na tapangidoi. Mintalah apa yang kita mau minta. Tidak ada yang melarang. Asa disidong ulu partangyangon naking unang mabiar hita jala disita ida nakanin hagugoon ni debata. Jala ikon tahanguluhom mo ngulu partangyangon ni ate amang do inang. Tahanguluhom mah ngulu partangyangon pribadi lepas pribadi, keluarga lepas keluarga. Ido gugut ta lahu mangadopi akka hamaulon sitaonon na taadopi di bagasan ngulukta dohot ragam nanaing siado patta dope. Ala na patuluhon didok di sinak kanin unang itopi toddi. Takas taboto amang do inang. Todi do mga lehon gogo tu hita. Todi ido mangurupi hita pasahaton ya pangiduata tutuhan debata. Adong do songono maddo inang marsahid ibana, kemudian dia tidak bisa berbicara. Waduh songon inang padita. Ya, nang pehalang pamangatay dang boy tahatahon alay toditay makatay dohot debata. Walaupun kita tidak bisa mengungkapkan dengan kata-kata, kita menangis, tapi roh kita berbicara kepada Tuhan. Alani amang do inang sotung met hita mamereng akan nasubui marbinege akan nasubui makatai. Ya, jangan-jangan hidup mereka itu hidup dalam doa senantiasa. Allah rohnya selalu berdoa kepada Tuhan Allah yang dia percayai. Maka tayo do ibana do todina. Maka tayo ibana do debata marhiti todina. Ditangihon ibana do ima hata panurangoni marhite si pareon ni partodionna. Unang lias rohatta te amang do inang mulo adong rupani setebi keluargata biasa no upungate si matuatta omata ngahurang parbinegan na sete paururu. Ano nengelan niya ko ni nahita ni buat tu gereja sodong lapatan na so dibegehuan no ni nahita bawa saja buam ma amang do inang todina do manangihon jala todina makatai dohot debata asa halak na martangiang ikon martangiang di bagasan todi sa di bagasan ni nakinin todi ido mangurupi hita jala todi ido menggerakkan hita lahu mangulahon lomoni rohani di bata. Ingot parbueni todi di Galatia 22 ya todi ido ya nama margogoin hita mangulahon sia parbueni todi inak kanin jala ima parbuena jala taingot amang do inang todi ido napatauho kita lahu manirang nadinggan dohot naroa bahkan lahu pasidikon hajahatoni di bagasan nguluta idewan na didok nakanin di ayat 10 siya unang ito pihamu todi alay takasi hamu masaluhut na nadengganima tiop hamu
pasidik kamuma nasa rumang ni naroa. Roh Kuduslah yang memampukan kita. Pasidikon akan naroa, akan nasudenggan. Ya. Akka hajahaton. Jala taingon amang do inang. Kejahatan tetap ada di dunia ini. Saliling adong pertibion, kejahatan pasti ada. Alay buhado hita pasidikoni. Kita ditempatkan di dunia yang penuh dengan kejahatan. Tapi bukan berasal dari dunia ini. Dan bukan untuk dunia ini. Alanido di pangido do di bagasan turpukon. Marhite-hite to di perbadia do hita. Diurupi laho pasidikon sude hajahaton. Asa unang sarobang hita doho portibion. Unang sarobang hamu dohot portibion. Tapi berubahlah oleh pembaharuan budimu. Ninna didok di Rom 12 ayat 2. Jangan sama seperti dunia ini. Asa tapasiding ma dirita sian hajahatoni, tapasiding ma dirita sian akan naroy, tapasiding ma dirita sian akan mabuan hita tu hajahaton marhite-hite tod di perbadia. Asa boha amang dohot inang, asa marhite-hite di minggu Advent na patuluhon dina pay maymaon Jesus Kristus romo setu tonga-tonga ni deportibion. Didok nak kanin di bagasan turpu tai dia 20 toli di parbadia di bata pardamima hamu gabe sundenggan jala diramoti mato dimuna nang roha nang daging asaya soha surahan di haroro ni Tuhata Yesus Kristus asa unang hasuraha kita dapot ni Yesus Kristus di harorona muse tu portibion asa di bagasan ni iya mangdo inang ingotot tado di bagasan pangulaw nito di pasikopon na do imuse ima di bagasan haroro ni Jesus Kristus haposan do ibana na madyo hamu say pasauton na doy haroro ni Jesus pasauton na di haposan do Tuhan tidak pernah ingkar janji jala ido minggu Adventa amang do inang marhite minggu Advent kita selalu diingatkan bahwa Yesus akan datang. Jalay ko saud doy. So tungadong na soporsea. So tungadong na madok dakaruni botoy. Ay portibiodo surgoy. Hasonangani bamolosonang nguluta di portibion bay masurgoy. Tapi iman percaya kita mengatakan narodo ibana muse. Manguhumi halak na mangulu dohot na mate. Idokan hata porsiot na patuluhoni. Rodo ibana muse. Manguhumi na mangulu dohot na mate. Jala tusido hita ditugihon amang do inang. Kita harus berjalan, meneruskan perjalanan iman kita menuju kekekalan yang sudah disediakan oleh Yesus Kristus bagi orang yang percaya kepada Dia. Nang peragam makasih taonon, nang peragam akahamaulon parukilon, alay tong hita hot di bagasan haporsyaon, marhite-hite na pinarguguan ni todi perbadia. Selamat Advent Tuhat tama nama masu-masu. Amin martang yang mahita. Ali Tuhan Jehovah debata amanami namarhabangsa di Banua Gijang. Mauliate di pasahat rohanami tu adopanmu Tuhan. Molo di paluaso hami di bagasan tikion. Memasuki minggu Advent na patuluhon. Jalalas rohanami Tuhan mabige barita nauli. Disude akka pardalanan ningulu nami, naragam akka hubolu sami las ni roha, arsak ni roha, parsahiton ng hahipason, kegagalan, keberhasilan. Dipaingot hodo hami Tuhan, asa totong marlas ni roha, jalamadok mauliate tuho, diragam ni akka namasad ho partikian na binulus nami jala di bagasan ni dipaingot ho hami asa manotong ngulu partang yangon nami, ditonga-tonga ni ngulu sigano pari, ala ido hagugon nami Tuhan, lahu mangadopi akka namasa di tonga-tonga ni ngulu nami jala marhite-hite tod dimido tutu hami, dipatau lahu mangulahon lomo ni roham, pasidikon akka naroa, akka nasudenggan, akka hajahaton, di tonga-tonga ni ngulu nami asa unang hasurahak kami, di haroro ni Jesus Kristus tu tonga-tonga ni portibion muse,
asa di bagasan ni itu tu Tuhan, naing idaon nami di bagasan haporsyon nami, Maranatha na Roma ibana muse, laho mabuan hami tuhanguluan na saliling nililing na di haroro ni Jesus Kristus tutonga-tonga ni Portibion dia kana porsea di ibana. Pasu-pasu mahatami Tuhan, pasu-pasu sudia karuas ni Huriam na masihol maraparsauran dohotho, pasu-pasu sudia karuas ni Huriam diragam nilas ni roha nasida nang diragam ni aka pergumulan nasida dohot sudi akaruas ni Huriam na suburap dohot hami di bagasan tikyon alani faktor usia di masa-masa pandemi COVID-19 dohot alani parsahiton na songgop di bagasan pamatang nasida asalos di bagasan tikyon Tuhan buanon nami do sudi akaruas ni Huriami natongon di bagasan parsahiton dirawat di rumah sakit nang ditongani bagas nabi ima inang nyonya Tiarma Rouli Parhusip Borositopul amang Arro Siagian amang Batara si Majutak inang nyonya B si Majutak Sagina Boru Tapubolon inang nyonya Nurmawati Tambunan Boru Hutajulu amang Situa Dr. Andus John Walta si Tindaon amang Bungo Silaban inang nyonya Adelina Pardede Boru si Hombing inang nyonya Nenggolan Es Maria Boru si Morangkir amang Johnny Sembiring, Romulo Butar-Butal, amang Situa Edward Tambunan, inang nyonya Reni Simatupang Boru Purba, amang Situa Dr. Andus Gojok Parlindungan Manihuruk, Situa nyonya Sitopul Rumian Boru Nadeak, amang Ranto Lumbanturuan, amang Situa Dr. Andus Morhan Budiman Siahan, amang Insinyur Dahler Tambunan, amang Monang Pasaribu, amang Tony Nahal Hutapea, inang nyonya si Tumorang Sortaulina Boru si Majutak, inang nyonya Deha si Mangusong Mouli Boru si Majutak, amang Padita Daulat Pardomuan Panjaitan, amang Jungjung Hasiholan Manurung, amang Ridwan Irianto si Tumorang, inang nyonya Hutapea Mauli Boru si Majuntak, inang nyonya si Tua M. Siregar Jerni Boru si Burian, inang nyonya Butar-Butar Saur Masdelina Boru si Rait, dohos sude akaruas ni Huriam, nasuboy hugwari hami sada-sada nasotar surat di warta jemaat namion asiro ham tunasida ale Tuhan homad daoni pamatang nasiday asa mangalehon hama malum di bagasan pos ni roha nasida marhite ha porsyon na Tuhan debata amanami las di bagasan tikyon madok muliate hami dilas ni roha ni akaruas ni Huriam na merayakan ulang tahun kelahiran dohot perkawinan di bagasan nasa minggon dohot minggu na naengro alani Tuhan pasu-pasu manasida di las ni roha nasida asa manotong las ni rohai marhite-hite hahipason dohot gajang niumur jalaboy nasida mamakke basa-basami marhite-hite na mangulahon lomo ni roham di tonga-tonga ni ngulu si ganu pari pribadi lepas pribadi nang songoni keluarga marsada-sada dinanilehonmu hajong-jongan ni keluarga di tonga-tonga ni ngulu nasida ali Tuhan debata amanami di bagasan tikyon madok mauliate dope hami tuho Tuhan ima dina pinaluasmu Huriam HKBP hatopan dina boy mardalan dohok denggan sinode godang HKBP paono 55 jalanunga sidung di Patupa jala di bagasan sadarion pelantikan tusaluhut ima pimpinan pusat nami dinang terpilit eporus HKBP sekretaris jenderal songoni nang tolu kepala departemen dohot 32 preses nalahu manguluhon Huriam HKBP hatopanon alani pasu-pasu masa luhut nasida naung pinajongjong mugabe uluan di tonga-tonga ni Huriam dohot di bagasan ibadah pelantikan di bagasan sadarion di HKBP Pia Raja boy mardalan dohot denggan hobar tulomoni roham alani Tuhan tuho mahu pasahat kami saluhut akan aposom nama dohoti sinode godangi asa di bagasan hahi pason do las ni roha nasida mulak tu inganan naganup tu inganan pakobasyon Huria marsada-sada di bagasan hahi pason padaumu aka parmarani saluhutna calaboy nasida muse marhubas di tonga-tonga ni Huria nasida ganup marsada-sada ali Tuhan debata amanami tuho mahu pasat ami saluhutna daging nang todinami mga sahon goarnya anakmu Tuhan Yesus Kristus martangnya kami tuho. Amin.
hatani debata ojahan ni pilihatta di mingguon imana tersurat di Roma 12 ayat sada. Nahuapoi mahamu aleak kadongan marhite-hite asini rohani debata pasahat hamuma daging muna bahen pelean na mangulu nabadia nahina lomohon ni debata ima hadaulaton ni namar roha atong maredde mahita siya buku edde nomor 45 ayat sada dohot namangihut uhut tapapungu ma peleata tuhuria dohot tu pusat dohot dana natal ni huriatta. Tatangnyakon ma peleata ale debata amanami na di Banua Gijang hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot naso libasa na moliutus hupasat hami masian na nilehon mi tu hami pilihan nami tuho say jalo megabe uap na husus di julum pasu-pasu mai jalaramoti asa huparhasiak kami pilihanon pati bulon harajon mu di tonga-tonga ni huriam dohot di Portibion buhay marohanami marhite-hite todim asalam hutadahami godang ni selehon-lehon mi tuhami asalam girgir hami madok moliate tuho marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami amin.
Ale Tuhan debata amanami para siroha, hasangapon hamuliaon dohot puji-pujian madiho, rodi saleleng nileleng na. Mauliate marohanami diho, alaniasi ni roham dohot holong ni roham, ay disuruh do anakmu na sasadai, asa malua na ginonggomanmu siyan dosa nabe, na marlas ni roha doha minuaing di bagasan haserepon ni roha, marningot haroro ni anakmu, dohot hapapatar na tu portibion. Ali Tuhan Yesus Kristus, anak ni debata na mangului, pinuji maho alaniasi ni roham, ala dipatutoruho dirim, gabe saur ho tuhami jol manalea, asa malua akan apinilitmu siyan dosa nabe, marlas ni roha doha minuaing, jala mauliate roha nami, marningot harorom mangibati hami, saitopot maruhu uriam, jala pature may bahen ingananmu, bongoti maroha nami, parbadiay jala patiur masaluhut nay, marhite-hite sodang ni barita nauli, asa hobas hami paimahon, ari harorom na sangapi, say pasu-pasu na manggonggomi hami, doho saluhut raja ni hala Kristen, say sodangi jala pasu-pasu saluhut padita, guru, situa, evangelis, dohot akan napaturehon na marsahit, asa margogo na sida mga ramoti huriam, say sungguli mahami tuhamubaon ni roha situtu, apuli maakan na marsak, urupi manatargogot dohot na marsahit, say patiur malakka ni nalahomate, asa torang roha na sida manopot hasonangani, say topot madongan nami na dihaholomon, pabisar mamat barita nauli tunasida, asalam tabba akan na porsea, dohot na pasangapon ho, diari harorom na sangapi. Amin. Ali amanami na di Banua Gijang, say penorbadia magwarmu, say Roma harajaunmu, say saut malomoni roham di Banua Tongaun songon na di Banua Gijang, lehon matuhami sadarion hanguluan siap hari, sesa madosa nami songon panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unak kami togihon tu pangucunan, palua mahami sian pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho, disodakon Tuhan debata mabuhina tuho jala asima rohana midaho, didopakon Tuhan debata mabuhina tuho jala dipasorhon ma damena tutodim. Amin. Selamat hari Minggu ma disudehi taruas ni huria HKBP Kebayoran Lama, namar Minggu di bagas gerejaon, songoni namar dohoti live streaming di tonga di bagas tabe. Horas madihita tuhat tama mamasu-masu.